Assalamualaikum sanak. Hari kini kito buruan Sinayan di Sungai Rambai. Buruan barangan. Yo, bek lah masuak apo, langsuang ajo bagi padi ko, cek dewa. Balari dikit. Barasian apo ni, men, Bang? Taruih, taruih. Taruih, kecil. Ah, tu ah. Taruih. Si Boy taruih tu. Oh, wah, tambek aku baliak ya. Kuat, Bang. Si Boy taruih tu, Bang. Bagi sambuang. Oh, nya datang dulu ah. Jangan, jangan, jangan lu. Jangan lu. Oh, Bang. Ini, Bang. Oh, Bang, nya datang dulu, Bang. Baru masuak, suak. Pacik lampu je. Dia dah baliak tu ah tadi ah. Baliak ya? Iyo, dah baliak je. Mirip yang anjang yang bunuh anjang bunuh nak. Sudah, siapa itu anjang? Taruih! Taruih, kecil! Taruih, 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 cepat. Eh, lasuah nah Danu di rumah. Capek turun jo. Itu nan manggaga ciek padianyo dari tadi. Bulek jo. Itu kuniang, Bu. Hah? Kuniang, Bu. Kenal jo? Mamak. Balik. Lah, ambiak urang angkek tu mah. Ati buang mie. Ado ka sana, Pak? Banyak je landeh. Tu mah, ka ma landehnyo? Lah tuo indak dah. Adil lah kan. Babi, nak babi, tambah tu. Ka ma banyak.